وبركاته. الحمد لله. الحمد لله الذي أحل النكاح وحرم السفاح. والصلاة والسلام على حبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن كفاه. وقد قال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: النكاح سنتي ومن رغب عن سنتي فليس مني. صدق الله العظيم وصدق رسول النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. Bapak-bapak, ibu-ibu, terutama alena ripawakkangngi amanah jujungngi ade'e, dalam hal ini Bapak Kepala Desa Opo bersama dengan Ibu. Makkotoparo kitanrereng alebbirenna alena ripawakkangngi amanah jujungngi syara'e, dalam hal ini Imam Desa Opo bersama dengan seluruh keluarganya yang terlibat. Alena Nabitta sallallahu alaihi wasallam de daulle lakukangngi pada-pada iya engkaewe rita makkokkoewe. Padanya, Allahumma salli wa sallim alaih. Bapak-bapak, ibu-ibu yang sementara duduk bersanding, yakni Ananda Ilham duduk bersanding, rupa-rupanya raja sehari. Apa boleh buat, sibawaku tu manrasa. Iya. Jadi ananda kedua belah pihak, saya beri kemungkinan yang saya tunjuk adalah pengantin baru yang sementara duduk bersanding. Tetapi olehnya itu, barangkali marilah kita simak sejenak. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Ar-rijalu qawwamun." Yero oroanewe pemimpin terhadap perempuan. Jangan salah pimpin. Artinya, yekko idi masalah, idi lo pattujui baineta, marejji bisa mencerminkan orang banyak, nainappa rijelloka baineta. Itu namanya ar-rijalu qawwamun. Itu massempajang bainena surang, wah, marejji jama-jama. Olehnya itu, siapa pemimpin harus rajin dulu, baru memerintahkan siapa yang ingin diperintah. Itu yang pertama. Pengantin baru ki, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu." Supaya kamu bisa tenang apabila kamu mendapatkan pasangan. De'na siruntu pasangan atau sulit tenang. De'ke ini teruntu ni, mudah-mudahan bisa dibina ketenangan mawaddah warahmah. Kalau mau tenang. Tapi dalle iya halalae, aja mupanre benemu anu haram. Di? Iya, apa ko dipanre anu haram, weddingngi jajiang anak matu porji dipiara. Ya. Ini. Dalle, ya. Darenni disapparanni dalle, engkana batiniya. Engka mutiwi, de'na tiwi benemu. Ya, iyaro mutiwi e matu pasti massappai. Tapi ko engka mutiwi na de'na tiwi, harus Anda terbuka luar dalam. Itu kewajiban tosi melayani. Di Ilham. Dalam arti kata jujur Ilham, nawereng manekki, tapi ko nawereng manekki, tanai makkerijaki ri kamu sesa Sulawone, mabbattu ba motoro na makan. Nah, itu kesulitannya. Yang kedua kewajibatta, aga gini loreng yang lalu tadi. Nacapu Allah Ta'ala. Iya. Kemudian selanjutnya, ya toba tu harus kita jaga. Sebelumnya, makkeda anre gurutta to panritae, narekko elokko pegau'i ero seddi jama-jama dalam rangka di serta majjenne beneta. Majjenne. Makkeda ammekki puang. Kaloki membui ja, Aja lalo teppu wija narekko engkaki messo. Anak pakuttu. Marenni diperintah. Asal messo ri tomatoa. Yang kedua, aja to mupapole jama-jamang ero, ero jama-jamang ero kan takut talle pada jaji anak, jajakko anak, anak penyakita. Allah salah satu. Ada, carilah waktu yang tepat. Aku bengoro. Ngarasi, Pak. Selanjutnya, ye, tapi waktu subuh, harga adik tu na cocok ko beneta bari puji. Eh? Hormati dan hargai seluruh. Ananda Aisyah, begitu juga sebaliknya. Harga menghargai, mencintai dan menyukai, menyertai suami. Seluruh keluarganya harus begitu. Ya, aja makecuali. Apa ko makecualiwi? Engka tu matu makkeda. Mudah-mudahan kita bisa meramalkan dan melakukan, insya Allah, agar senantiasa harapan kita terjadi di masa-masa yang akan datang. Ya. Saya kira inilah yang sempat saya sampaikan. Marilah kita sama-sama kembali mendoakan kedua belah pihak agar terjadi keluarga sakinah, tenang, kemudian cinta mencintai, kemudian rahmat merahmati. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan na'imin. Lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Wassalatu wassalamu ajma'in. Allahumma allif baina qulubihima kama allafta baina Yusuf wa Sulaiha. Allahumma allif baina qulubihima kama allafta baina Muhammad wa Khadijatal Kubra. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma arhamna fa innaka bina rahim. Allahumma arzuqna fa innaka khairur raziqin. Allahumma ighfir lana fa innaka khairul ghafirin. Allahumma ihfazna fa innaka khairul hafizin. Allahumma ansurna fa innaka khairun nasirin. Rabbana ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yaumal qiyamah. Innaka la tukhliful mi'ad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Jazallahu anna nabiyana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.